Mae'r fideo yma mynd i edrych ar defygolrwydd a restru digwyddiadau posibl. Mae rhan fwy o bobl yn deall bod defygolrwydd yn gallu cael ei sgwennu fel ffracsiwn neu ddegolyn neu ganran. Fi jyst mae'n edrych ar sut i restru canlyniadau. Okay? So, gyda'r enghraifft gyntaf, restrwch ganlyniadau posibl wrth daflu darn o arian. Nawr, fi sôn am darn o arian normal. So, mae rhan fwy o bobl yn mynd i weid, wel, chi na llai gallu cael pen, neu cynffon. Okay. Gyda'r ail un, restrwch ganlyniadau posibl wrth daflu dis cyffredin. Nawr, meddylwch pa rifais mae'n bosibl cael wrth daflu dis cyffredin. 1, 2, 3, 4, 5, neu 6. Okay. Nawr, dan o arian mae yna 2 posibiliad, ar dis mae yna 6 posibiliad. Nawr, mae'n edrych nawr ar restru ganlyniadau posibl wrth daflu 10 ceiniog a dis cyffredin yr un pryd. Mae cwbl o ffyrdd gwahanol o wneud hwn. Allwch chi weid, wel, ar y 10 ceiniog, fi'n gallu cael pen, a fi'n mynd i ddefnyddio P. A wedyn, ar y dis, allai cael 1, so fi'n gallu cael pen a 1, pen a 2, pen a 3, pen a 4, pen a 5, pen a 6. Ond wrth gwrs wedyn, chi gallu cael cynffon ag 1, cynffon a 2, cynffon a 3, cynffon a 4, cynffon a 5, cynffon a 6. Okay. Tyse rhai pobl yn rhoi hwn yma tabl. Weithiau mae rhai yn neud be ni gael diagram cangen, a maen nhw'n gweud darn o arian. A chi'n allan gallu cael pen neu cynffon. O wedyn ar y dis, mae yna 6 posibiliad, so allwch chi gael 1, 2, 3, 4, 5, 6. A wedyn ar y cynffon, ar ôl cael cynffon, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nawr, mae hwnna'n edrych yn eitha gymleth fan, cos mae yna lot o ddewisiadau ar un o'r un. Nawr, os chi actually yn restru nhw, pen gyda 1, pen gyda 2, pen gyda 3, pen gyda 4, pen gyda 5, pen gyda 6, cynffon gyda 1, cynffon gyda 2, cynffon gyda 3, cynffon gyda 4, cynffon gyda 5, cynffon gyda 6. Beth dylech chi sylweddoli, sawl cyfuniad neu sawl posibiliad sy'n yna i gyd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mae yna 12 posibiliad. Ydyn ni'n gallu meddwl pam? Sawl opsiwn sydd ar pen, sawl opsiwn sydd ar dis. 2 opsiwn ar pen, 6 opsiwn ar dis, 2, 6, 12. Ydyn ni'n gallu meddwl am y gysylltiad. Okay. Os y dudalen fan hyn, mae gen i 2 esiampl. Hoffwn i bod chi yn edrych arno, ond meddwl amdanyn nhw. Os mae darn o bapur ydych chi, triwch nodi'r canlyniadau posibl. Okay. Just restrwch nhw. Beth sy'n nhw'n mas gyntaf, beth sy'n nhw'n mas ail. Posibiliadau. A dyna ni. Mwynewch.